á tali hjá Hemma Gunn. Takk fyrir. Gott kvöld og verið hjartanlega það er svona nett stemning. Nú verið hjartanlega velkomin hingað í beina útsendingu í sjónvarpssal á þessum fyrsta degi febrúarmánaðar. Nú, hérna hjá mér er, býsna föngulegur og fríður hópur frá Sveini Egilssyni HF. Eru þið hress? Þarna er það. Það er engin deyfð yfir bílainnflytjendum greinilega. Nú og svo býð ég ykkur hjartanlega hingað í sjónvarpssal, ykkur sem heimasittið, og það verður örugglega þess virði að fylgjast með okkur í kvöld. Það verður marga gesti bera garði og ég ætla að byrja á því sem ég hef aldrei gert áður. Það er að kynna hljómsveitina. Á bassaleikur Finnbogi Kjartansson. Gítarleikari Vilhjálmur Guðjónsson. Þessi þarna stilti og prúði baku trommundar heiti Gunnar Jónsson. Og strákurinn með rörið Kristinn Svavarsson. Hljómborðsleikari er Magnús Kjartansson. Maggi er úr fótbolta og bítlabænur reyndar Keflavík. Maggi, hefur ekki hafa þetta bara í lagi í kvöld? Ég veit það ekki, mig. Þú veist það ekki, kominu. Við skulum nú allan að reyna að klöngrast í gegnum þetta eins og við Þetta er hvað taugastyrkur? Hvernig vissur það? Jæja, þetta er hljómsveitin, hún gefur okkur rétt á taktin og heldur upp í sem taumlausum takti. En meðalefni hjá okkur í kvöld, það eru 2 frábærar söngkonur, Ellen Kristjánsdóttir, Sigríður Gröndal, 3 hljómsveitir, hvorki meira en minna. Það er stórsveit úr Keflavík. Og þá eru það kátir piltar og ein af okkar allra efnilegustu hljómsveitum, Ný dönsk, rockarar miklir. Faldamyndavélin verður á sínum stað, óvenju löng í þetta skiptið, heimsfrægur leikari sem bregður sér þar í eitthvað hlutverk. Nú, brandarakeppnin heldur áfram, við kíkjum á málana, við fáum fegurðardrottningar Norðurlanda og svona get ég haldið áfram í allt kvöld. Það er örugglega þess virði að vera með okkur næsta klukkutíman. En Maggi, þú samtir einu sinni ægilega fallegt lag, ég man ekki hvað það heitir. Það var eitt lag, man ég eftir, eitthvað Frakkland eitthvað. Ég fannst þér það fallegt. Já, hvað heitir það? Býttu nú við, ætli að sé ekki einhvern veginn svona? Nei, býttu. Fyrstu gestur minn í kvöld er nákvæmlega Albert Guðmundsson. Blessaður Albert og velkomin. Þakka þér fyrir, Hermann. Þakka þér fyrir. Ég var að reyna að fá svona dramatíska byrjun með lagi Magnúsar, Ferði mín til Frakklands. Hvenær fer Albert? Ég býst að fara svona í lok mars, síðasta lagi byrjun apríl. Og hvernig leggst þetta í þig? Það leggst vel í mig. Hvernig, nú hefur verið í Frakklandi, hvernig eru frakkar? Frakkar eru ákaflega góðir og tryggir vinir. Það er erfitt að kynnast þeim vel, en þegar þú kynnist þeim og þegar þú eignast þeim vini, þá áttu vini sem ganga í eld og brennist þeim fyrir þig. Er það aðalástæðan fyrir því að þú ferð til Frakklands? Já, það náttúrulega, já, það er tvímannalaust. Ég hlakka mikið til að hitta þessa góðu gamlu vini sem að ég hef nú hitt reglulega í mörg ár. Ég ferðast mikið Frakkland. Árlega. Þannig að það er, ég get ekki leynt því að það er ein af þeim ástæðum sem eru til þess að ég tók boðið utanríkisráðherra. Nú hefur verið mjög litríkur í stjórnmálum hér á Íslandi og komið víða við, má segja. Kemur til með að sakna stjórnmálana hérna á Íslandi? Já, ég kem til með að sakna stjórnmálana. Það held ég að sé alveg öruggt og sérstaklega kannski sakna ég þess að hafi ekki getað gert nógu mikið fyrir þá sem hafa leitað til mín með vandamál sín. En ég er stærðað með að koma aftur eftir 70. Með ánægð með þín störf í stjórnmálum í Íslandi? Já, ég er tiltölulega ánægður með það, bæði í borgarmálum og í þjóðmálunum. Ég er ekkert óánægður með það.
Blessa, við erum að vera allt og alvarlegir. þú varst lengi í Frakklandi, Albert, og varst okkar langfremsti knattspyrnumaður. Hvernig var á þeim árum í Frakklandi að vera Íslendingur? Það var mjög gott. Það voru margir frakkar sem að könnuðust við bækur Ísland, eins og Fiskimennirnir eða Persötul Ísland, Fiskimenn Íslands, til Pierlotti, og Ísland var nú eiginlega mest þekkt fyrir það. Sumur hafðu heyrt Ísland frá forfeðrum sínum. Það var gott að vera Íslendingur. Það er gott að vera Íslendingur í Frakklandi. Nú, kannt þú ekki að tefla í skák upp á jafntefli, þú þolir enga lognmollu. Verður allt vitlaust þarna að gera í Frakklandi? Ég líklega kem ég til með að hafa gott tækifæri til að koma á stað góðri heimstyrjöld. Því að undir sendiráði í Frakklandi þá heyrir Portúgal, Spánn og Grænavöðjar og OECD og efnahagsbandalagi að óverulegu leita vísu. Þannig að það er áræðanlega nóg tækifæri til þess að koma illa af stað, ef það sem meinar. Þó það sé nú ekki að sjá á okkur, þá höfum við stundum verið að leika okkur saman í fótbolta. Fær maður ekkert að spila með þeim meira? Ég sit nú hérna hlaðinn haspörum eftir síðasta sunnudag með þér í fótbolta. Ég hét því þá, og reyndar hef ég heitið því hvert skipt sem Ómar Ragnarsson hefur platað mig í fótbolta, þessu heimsfræga stjörnuliði sínu. Það hefur alltaf verið síðasti leikurinn. Já, var það ekki? Og þessi núna á sunnudaginn var, ég held að hann hafi verið síðastur. Að lokum, Albert, eitthvað snakkaralegt skemmtilega sem hefur komið fyrir því í Frakklandi? Endilega að fá. Hermann. Já, ég verð að fá. Ég veit að þú ert að reyna að koma mér í vanda. Nei. En ég Alls ekki. án svo margs að minnast úr Frakklandi þegar maður ferðast mikið, eins og knattspyrnumenn og sérstaklega atvinnum knattspyrnumenn gera, þá kemur náttúrulega ýmislegt skemmtilegt fyrir. En allt er þetta bundið við íþróttir og knattspyrnu, því að atvinnum knattspyrnu heimurinn er heimur út af fyrir sig, og hann er svo þröngur að það geta liðið mánuður án þess að menn átti sig á því að viti hvað er að ske utan við íþróttaleikvanginn. Svo lokaður er maður í æfingum og utan við allt. Það er eiginlega ekki hægt að segja frá því þannig að það sé gaman. Nei. En ein spurning svona alveg að lokum, hvort, svona bara milli mín og þín, hvort kemur til með að sakna meira Vals eða Borgaraflokksins? Já, ég held að sko allar æsku minningar eru tengdar KFUM og Val. Þannig að það er ekki hægt að bera það saman. Ég svara því hiklaust að ég kem til með að sakna Vals og félagann í Val miklu meira heldur en Borgaraflokksins. Það fer ekkert að milli mála. Ég er alveg sannfærður að ég mæli fyrir munn allra þjóðarinnar þegar við óskum þér velfarnaðar í starfi og góða ferð. Já, og þetta var Albert okkar Guðmundsson sem er á förum til Frakklands til að taka þar við sendiherra embætti. Og þá snúum við okkur á tónlistinni og fyrsta söngkonan, eða fyrsti tónlistarviðburðurinn hjá okkur í kvöld er söngkonan snjalla Ellen Kristjánsdóttir. Hún hefur fyrir löngu orðið þekkt fyrir sinn ljúfa og elskulega söng, en það eru fáir sem vita ýmsar aðrar hliðar á Ellen sem söngkonu og þess vegna fékk ég hana hingað til þess að syngja fyrir okkur blues. Nú því miður er ekki til íslenskur texti við þetta lag sem Ellen ætlar að syngja, en enga síður, það mátti bara ekki sleppa því, það heitir Billy's Blues og ég vil kynna fyrir ykkur Ellen Kristjánsdóttir.
Já, og þetta var Ellen Kristjánsdóttir sem söng þarna Billy's Blues. Og þá komið að spurningaleiknum okkar og það úrslit. Það hefur ekki farið fram hjá neinum hinn frábæra frammistaða Péturs Þorleifssonar í spurningakeppninni að undanförnu og þar hefur hann svarað spurningum hálendi Íslands. Nú hefur hann lagðan undir í 2 síðustu þáttum og nú hann kominn í loka þáttinn. Hann vinnur sér inn farmiða með flugleiðum fyrir 2 til einhverja staða í Evrópu og við bjóðum hann hjartanlega velkominn manni sem orðinn landsþekktur, Pétur Þorleifsson. Blessaður Pétur og velkomin í úrslitaleikin, ekki taugaspenna? Nei. Ég hef verið að lesa mikið því í blöðunum á undanförnu, ekki svo? Já, það fram hjá þér eða hvað? Nei. Nú, segðu nú fólki, hvað gerir þú Pétur? Ég er reiðhjólasmiður. Þú ert reiðhjólasmiður? Já. Og býður bara eftir næsta hjóladegi eða hvað? Býð eftir að snjórinn hverf á bænum. Já, það ekki. Nú, það getur ekki farið á sleðanum. Jú, það er nóg á fjöllunum. Það er nóg á fjöllunum. Hefurðu farið eitthvað frá því síðast? Ég fór á skíði í dag. Já. En mér langar til að spyrja þig áður við förum í þessa úrslitar hinu. Nefndu einn stað þar sem þú gjörþekkir landið okkar fagra. Einn stað sem að fólk ætti tvímælalaust að kíkja á. Hver er fegursti staður landsins? Já, það er nú erfitt kannski að segja það, en sá staður sem hefur haft mest áhrif á mig einstakur staður. Það er Askja í Dyngjufjöllum. Já, og þú skorur á fólk að reyna að líta á það? Já, það er ekki stingandi strá, við taka það fram, engin gróður. En mikil fegurð? Geysileg fegurð. Já. Þá skulum við snúa okkur á spurningunum og fyrsta spurning. 7. desember 1848 ritaði Ellingur Sturluson á Rauðá svo. Við höfðum grun á að þar væri dalur fram og inn á jökulinn. Dalurinn snýr til hássuðurs eftir kompás sem okkur líka sýndist þegar við vorum í dalnum. Ekki fundum við neinar líkur til þess að nokkrir menn hefði í dalnum verið. Ekki fundum við nema 2 lömb í dalnum og 14 lambabein fundum við á leið okkar sem votta það, þangað hafa runnið lömb og lifað fram á vetur. Hvaða dal er hér átt við? Þetta er jökuldalur sem þeir nefndu svo í Tungnafellsjökli, en gengur þetta nefnilega 9 dalur í dag. Hvað er ég að spyrja? Hárrétt! Hárrétt! Og þá það önnur spurning, þú þátt að hafa 4 rétt svör og farmiðarnir eru tilbúnir, mikil stemning í Evrópu skilst mér. Öskjuvatn er dýpsta stöðuvatn Íslands. Ég nefni 3 tölur, ein þeirra er rétt. Er það 160 metrar, er það 220 metrar eða 205 metra djúpt? Það er nú nálagt 220, ég held að það sé 217. Það er 217 og það er rétt! Já, það er bara 270 metrar. Þú kafar þetta líka. Þú kafar þarna líka og allt saman. Nei. Nú, 3. spurning. Á 18. öld var uppi hér á landi maður að nafni Eyvindur Jónsson, jafnan nefndur Fjalla Eyvindur. Hann dvaldi árum saman á fjöllum, þá í andstöðu við lög og rétt. Talið er að þá hafi hann haft aðsetur lengri eða skemmri tíma á að minnstakosti 6 stöðum í óbyggðum. Getur þú nefnt 4 þeirra? Það er nú Hveravöllur. Já. Það er Herðubreiðlindir. Já. Eyvindarhola við Reykjavatn. Já. Og Eyvindarkofaver við Sprengisund. Og það var rétt! Manstu hinn á staðina? Já, það er nú álítið að hann hafi verið í Kvennalindu. Já. En það er ekki full sannað. Nei, það er ekki búið að athuga það eitthvað. Það hefur aldrei fengið sannað, sko. Nei. Hverju byggðu kofanir? Það er talað hellisskúta í Geirólfsnúpi. Já, í Bjarnarfirði. Já, og Arnarfellsmúlum. Já. Og sjálfsagt fleiri staðir, sko. Já, vafalist verið að færast þarna blessaður. Á sömu slóðum og þú. Já. Nú, 4. spurning, 3 rétt svör. Krepputunga norðan Vatnajökuls liggur milli 2 fljóta. Nefndu þau. Það er Jökulsá á Fjöllum og Kreppa. Og það var rétt!
Þetta alveg með ólíkindi fyrir. Og meira að segja það að flugleiður hafðu samband og það var nóg fyrir það að svara 3 rétt. Og búið með 4. Ég veit ekki hvað ég hef gert með þessar spurningar. Látum 50 flakka til gammans. Hvar Ambahóll og hvert það nafn sótt? Ambahóll við Veiðivötn og þetta bóndi, heitir í höfð á bónda og landsveit sem flytti þarna inn eftir og bjóð þarna eitt sumar. Hvað sko hann hétt? Hann hétt Arnbjörn. Já, og var kallaður? Ampi. Stendur þetta í einhverjum vörðum eða hvað? Þetta alveg ótrúlegt en satt, þú hefur svarað öllum spurningum rétt og farið létt með þetta. Já. Nú, en þá í fyrsta lagi þarftu að fá, það vinningurinn sem að flugleiðir veita þér, það fyrir 2 og þú getur hagnýtt þér þessa 2 farmseðla ekki á þessu ári eða fram á næsta ár? Sjálfsagt Jú, nú, þá vil ég einnig fá að þakka flugleiðum og þér fyrir kominu, náttúrulega þér fyrst og fremst, en hér mikil bók í loftinu allar, enda slæmur í baki, handabaki, þetta Íslandskort, mælikvarði 1 til 100.000, hefur þið séð þetta áður? Þetta vantaði mig akkurat. Þetta bók sem að Landmælingar Íslands vilja gefa þér fyrir frábæra framistöðu. Þetta sjaldgæf bók, en hún mikið þarfaþing fyrir svona menn sem geta engu bætt við nánast, heldur bara farið yfir þetta. Og þessi bók, hún gerð þegar hún að geyma Íslandskort af öllu landinu á mælikvarðanum 1 á móti 100.000 og þau 87 kortin. Kortin voru uppalega gerð af dönskum herforingjum á árunum 1900 til 1910. Og það áætlað að Danir hafi lagt fram 1000 ársverk við landmælingar á Íslandi á þessari öld. Þetta stórmerkileg bók og við sem að landmælingar vilja heyra þið með. Nú þá vil ég einnig, var ég hringt í mig í dag og það var nokkuð fullvis, fólki var örugt það, þú myndir vinna. Og ef þú fer til Evrópu, að þá var hringt frá Luxemburg, frá hóteli sem heitir Hótel Le Roy Bagobert. Það svona næsti bæri við Albert. Já, Bagobert. Og þetta í Grevenmacher, Móseldalnum. Og þar íslensk hjón, Ingibjörg og Kristján, Karl Guðjónsson, Indalsjón, sem að vilja bjóða þér vikugistingu með morgunverð og öllu og sína þér bara þarna. Þannig að þú bara verður í vellistingum. Pétur Þorleifsson, þú unni fyrir þessu og miklu meira en það. Þú vakið áhuga þjóðarinnar á okkar fagra landi. Hafðu þakkir fyrir, verið ánægilegt að kynnast þér í þessum þáttum. Gangi þér vel. Já, og þetta var vinnur okkar, Pétur Þorleifsson, og það var ekki komið á tómu kofanu þar. Og hann öllum sínum frístundum upp á fjöllum að kanna landið og þekkir hverja einustu hæð og hvern einasta hól. Og svo gerir hann við og býr til reiðhjól upp í Mosfellsbæ. Nú, en þá komið að næsta tónlistaratriði og það ein efnilegasta hljómsveit landsins að mínum dómi, sem nú kannski ekki algilt fyrir það, ég lítið vita á tónlist, en þetta ungir og hressir strákar, rockarar, sem hafa vakið verðskuldað athygli. Þeir kalla sig, hljómsveitin heitir Ný Dönsk, ekki veit ég hvaða nafnið fengið, en þeir hafa sendt frá sér hljómplötur með vinsælum lögum og verið á vinsældalistum og það lag sem að þeir Valdimar Bragason og Björn Friðbjörnsson, félagar, hafa gert og hefur slegið í gegn og ég ætla að bjóða ykkur upp á það nákvæmlega núna. Það heitir Hólmfríður Júlíusdóttir. Græna skó og græna sól.
Já, ég hef ekki verið að sammála um það, Nýdönsk er bara býsna góð hljómsveit og þetta lagið Hólmfríði Júlíusdóttur. Og þá er komið að næsta lið sem er brandarakeppnin okkar. Ég vil nota þetta tækifæri til þess að þakka þeim fjölmörgu sem hafa sendt inn myndbönd með bröndurum, heima tilbúnum bröndurum, virkilega skemmtilegt. Og nú þýðir ekki að senda lengur því að þetta er komið alveg nóg og við verðum að vinna úr þessu næstu 10-15 árin. Því þetta er svo mikið magn, en það er til mikils að vinna því að það í fyrstu velun eru einmitt fullkomnast að gera myndbands upptökutæki að JFC gerð. Og nú förum við að leika þessa brandara nokkur hratt, en það var ágætt eins og það fekk eitthvað fólk, litla dóttur sína til að hringja mig daginn og spyrja okkur ég væri með þessa brandarakeppni og svo með eitthvað svona söngvarakeppni og svona, ertu að safna kassettum eða eitthvað? En ég ættir ekkert að þessu persónulega svona prívat, ég heldur alltaf ég endur senda allar þessar kassettur með kærri þökk fyrir þáttökuna. Þetta er bara frábært hjá okkur. En svona er þetta, allt miskilið, ef menn nennar því. En ef ekki að fá næstu brandara, það er svona 4-5 núna í einni kippu. Gjörðu svo vel. Það er einhver anskotin að kveikjunni. Heyrðu, opnaðu húddi, ég skal redda þessu. Passaðu húddinu. Þetta er ekki nokkuð stað. Við erum
daginn. Góðan daginn. Hvað get ég gert fyrir þig? Ég vildi fá að breyta nafn. Það því miður ekki hægt. Eða hvað heitir hana? Jón Skíthaus. Já, það nú kannski hægt. Hvaða nafn hafði í huga? Guðmundur Skíthaus. Þeir sem stóðu stórmyndina Mappa King Kong eru örugglega því áhrifamiklu atriði þegar api gekk berserksgang fyrir utan Empire State bygginguna í New York. Hann tók fólki og hendi í frá sér eða bara átaf. Gárungarnir segja að þegar þetta hafa gert hafa hann séð eitthvað lítið rautt kríli fyrir utan byggingana. Tekið það upp, þá hafa hann séð stóran skalla. Hann nuttaði undir handakringuna hans og sagði sko, aha, Roland svítaliktaði, það var þetta Rómar Ragnarsson frá Íslandi. Hvað segir þið? Ég ekki veljur þau. Svo 3 unga. Vá! Já, þetta var hluti af bröndunum, þessi voru 5 og þeir eru af öllum gerðum eins og þegar við séð í fyrir þáttum og eins núna og það vekur mikla athygli að fólk út á landi er miklu duglegra við að útbúa svona brandara heldur en höfuðborgarbúa til dæmis. Svo það er áskorun að þið taki bara næst þátt í þessu með meiri dugnaði heldur en þið gerðu núna. En þá vil ég líka minna á söngvarakeppnina. Ég hef fengið mjög mikið af kassettum, það er að segja litlum snældum með söng. Það þarf ekkert að vera fullkomin unnið í hljóðveri, heldur bara að gaula þetta í eldhúsinu heima og senda okkur og þá heyrum við það og við viljum gefa ungu fólki land allt tækifæri til að taka þátt í svona söngvarakeppni og við förum með hann af stað mjög fljótlega. En þá er komið að annars konar tónlist en við höfum heyrt til þessa í kvöld og nú förum við í Bítlabæinn sem stundum er nefndur svo á Gárungunum, Keflavík, Magnús Kjartans er þaðan og fleiri strákar, hljómar. En það er til alls konar tónlist í Keflavík. Þar fæðast menn með túpur og saxofóna og ég veit ekki hvað og hvað. Alls konar tónlist og ég fekk létt sveit eða stór sveit tónlistaskóla Keflavíkur til að koma hingað í heilu lagi og það er engin annar stjórnarni heldur en Karen Sturlaugsson og ég ætla að biðja ykkur að taka vel á móti. Stór sveit Keflavíkur!
Þetta var stór sveit tónlistarskóla Keflavíkur undir stjórn Karenar Sturlaugsson sem lék þarna lagið Alexander's Ragtime Band. Og þá var komið næsta lið sem já, hlær Magnús alveg í vassni, það komið að földu myndavélinni. Það var einhver ljómandi góð kona sem að sendi mér hér mjög óvænt í síðasta þætti svona Óskarsstyttu sem að ég átti náttúrulega ekki skilið að fá. En mér skilst að Óskar sé veittur fyrir leik í Hollywood og eitthvað svoleiðis hjá fína fólkinu. En ég tók áskorun það að reyna fyrir mér þá í leiklist. Ég einhver jafn lélegasti leikari sem nokkuð tíman hefur fæðst. Og það vantaði mann í földu myndavélina til að leika það atriði og fara í Hafnarfjörð, heimabæ Magnúsar núna, og gera þar við klósett. Það vantaði nefnilega mann, sko. Það vantaði mann í það. Magnús var eiginlega ekkert við. Svoleiðis að ég sett á mig húu og einhver smá tennur og eitthvað svona. Og við skulum sjá hvernig þetta gekk hjá Magga og þeim í Hafnarfjörði. Áraði konir, Flóknis. Áraði konir út af þessu klósetti. Það er ekkert að klósettinu hér. Er ekkert að klósettinu? Ég skil þetta nú ekki. Þú skulum hvað með 30? Já. Er þetta hemmi kunn? Er verið að kvarta við hliðina? Já, einhver lykt. Ég kann þetta ekkert við neina lykt sem maður verið, sko. Ha? Hefur störtan niður, viltu prófa störtan niður? Aðeins? Það svolítið verið að sko karta í hverfinu hérna. Já, það er eitthvað lekið, sko. Hérna út í garð getur það verið. Er það byttu ég skal hafa það? Það er alltaf eitthvað að ske, það var ekki að spyrja því. Þú ert alltaf í bakstrinum eða eitthvað? Já. Hvaðan eru þið? Frá Rörtækni. Þú verður að leita eftir tveikustafnumstöð. En það er ekki sko hugsanlegt að ég fá þá bara að skreppa klósti hjá þér eða hvað? Nei. Til? Nei, sko, sjálfur bara. Nú sjálfur? Já, svona. Já. Það er nefnilega það. Já, það er... Ég hvað þetta er bara einhverju sem er að grínast bara. Ég fei mér þá. Voðalega kann ég illa við þetta. Já. Hvaðan var þetta sín? Bara snemmi í morgun, sko. Ég var vakinn upp úr síða. Við erum að koma með rörin, allt stíplað, alltaf vel að vitlu. Og þetta er ekki hægt að gera með þetta. Nei. Ég er búinn að vera hérna, sko, í ábyggilega 2 tíma að finna þetta hús, sko. Ég er bíllaus. Bjarni bróðir, sko, fór á honum í gær. Það er allt eins, sko. Það er nú bara einkennilegt þetta. Já, þetta er ábyggilega eitthvað grín. Og það var enginn, sko, ekki tímakaup fyrir mig og þetta var svo leiðilegt líka. Ég er með rörið og þannig að ég get ekki sett það einhvers staðar hérna bara hjá þér. Festa bara einhvers staðar. Góðan daginn. Góðan daginn. Þá erum við konulásins, það er nú meiri færinn. Jú, var ekki út af... Heyrðu, það var rörtækni, sko. Út af klósetti. Þetta er alveg viss það. Er það nokkuð ekki? Það er allt í lagi með klósett. Já, það er niðri. Er það vaskkassi niðri sem ekki er lagi? Já, ætti ég að skella kannski rörinu bara í. Vaskkassi? Já, vaskkassi. Já, það er ekki hvort sjálf. Það er ekki, nei. Það er bara vaskkassin. Og hefur ekkert verið... Hefur ekki verið beðið um á 3? Nei, 3A. En hefur ekki verið stíflað þá neitt. Nei. Er það alveg vissum það? Það er 100% vissum það. Og ekkert vandamál með bréfið eða neitt, sko. Nei. Þetta er skrítið. Átti að vera Öldugötu? Já. Ölduslóð. 3A. En veistu ekkert nafnið? Nei. Hann var nú með þetta Bjössi, Emils, innum við, sko. Hann er alltaf í þessum. Hvað er hann hafði? Já. Nei, sko, ég er að hugsa hvort þið gætum tengt þá á milli, sko. Þetta er í kassanum sjálf. Þið eru með klósett hérna upp, er ekki? Og niðri líka eitthvað. 2. Já, þar liggur það, sko, 100 grafinn. Hvað? Það gets ekki verið 2 klósett í svona húsi. Eða þannig út af leiðslóðum. Þetta er alltaf að fara. Þetta er alveg furðulegt. Það er allt í lagi með það nema, sko, það fór þarna pakning. Það er ekki stíflanir. Það fór bara pakning bara í klóskassanum þegar maður stíflaði niður. Já.
Það stoppar ekki alltaf. Ég mætti kannski tylla mér á setuna eða hérna. Komdu hérna niður. Heyrðu? Já, en þið verður bara heima núna og það er ekkert að ske. Sérstætt, nei. Heyrðu? Þetta er nú svona þið verður að fyrirgefa. Svo hlærðu bara. Já, fyrstu alveg frábær. Ákveður, hvað nú? Ég veit það ekki. Veitu það? Þetta er nú... Minnur á Hemma Gunn. Heyrðu? Þetta er fyrir Hemma Gunn. Þetta er fyrir Hemma Gunn. Þetta er fyrir Hemma Gunn. Já. Er það ekki með klósett? Jú. Klausturhvammur 7. Klausturhvammur 7, það var sagt fyrir mig. Andskotast. Hér er allt í þessi vína maður. Er það? Já. Það þarf að maður lækir sko niður á bílaplanið. Nei. Þarna eru þeir. Þetta er svo ljúft fólk hérna í Hafnarfirði. Svo við sjáum bara mjög vel. Er ekki komið skeggið? Jú. Ok, vinnur. Það er... Já. Ég var nokkuð góð með skeggið. Já. Þetta var alveg einstaklega ljúft fólk í Hafnarfirði og tók þessu vel eins og reyndar þið öll sem að hafið orðið fyrir þessu saklausa grín okkar og það er aldrei að vita en við gerum þetta einhvern tíma seinna en ekki er náttúrulega það sama. En þá víkjum við okkur að næsta söngatriði og það er nú ekki ráðast að garðin þar sem hann er lægstur. Það kom fram fyrir nokkrum árum stór efnileg söngkona, hún er ekki bara efnileg heldur orðin frábær sópransöngkona og hún er nú til dæmis að fara að syngja í brúðkaupi Fígarós á Íslenska óperunni. Hún hefur haldið tónleika erlendis, hún hefur sungið í óperum og ég veit ekki hvað og hvað. Ég ætla ekki að kynna hana neitt meira, þá fer hún pínlítið hjá sér og svona. Hún er ægilega elskuleg og hún heitir Sigríður Gröndal. Hún ætlar að syngja fyrir okkur lag úr Kátuekkjunni og það er Viljasöngurinn eða Viljalít og ég ætla að kynna sérstaklega fyrir ykkur þessa frábæru söngkonu Sigríði Gröndal.
Já, það er víst óhætt að segja að þessi frábæra söngkona, og ég skammast mín ekki fyrir að nota þá orð yfir svona söng, Sigríðar Gröndal, nú söng lag úr Kátu ekkjunni, Vilji og söngin. En það voru Finnbogi, Vilji Guðjóns og Gunnar Jóns sem gáfu þarna taktinn. Það var Kristinn Svavarsson sem var með flautuna, þetta er allt í beinni útsendingu, og svo var það Magnús Vignir Alberts, Magnús Kjartans sem var á píanói. Það var svona ágætt í honum náttúrulega líka. En frábær söngur, og þá snúum við okkur að málum vikunnar. Við höfum oft verið að velta því svona fyrir okkur, taka það sem hæst ber hverju sinni, og mál vikunnar að þessu sinni er eiginlega mál vikunnar í síðustu viku og getur þess vegna orðið mál vikunnar sko í næstu. Hvað gengur hér á? Hvað gengur hér á? Magnús, hvað gengur á? Hvað gengur á? Halló? Hvað gengur á hérna? Hvað gengur á? Hvað er út af fjarnar? Hvað er út af fjarnar? Hvað er einhvern sem er ábyrgð á þessum skýta þætti hérna? Það er hérna. Hvað er að? Hvað er að? Hvað er að? Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvurslags er þetta? Það er ekki... Já, það er ekkert smáræði. Já, Hvað gengur á? Ég ætla að fara að ræða hér... Hermína Hagvog hér. Þakka þér fyrir. Já, sæl og blessuð. Ég var að koma beint af fundi og fannst réttast að koma með það mál hingað. Já, hvað er það, ljúfan? Forseti Bjórvinafélags Hrafnistu hér. Já, það er ekkert annað. Við vorum á aðalfundi, get ég sagt ykkur. Já. Og það er ekki lítið sem að brennur á þessu félagi, get ég sagt. Nei. Ég er hér með fundargerð. Já, við ætlum að... Ég get bara lesið óbreytta fyrir því. Nei. Það sem við viljum að sjálfsögðu. Heyrðu, Hermína. Það er... Hermína. Er ekki bjórinn líka fyrir lítilmagna? Og nú vil ég fá að vita. Hvar er vitleysingur sem þátt ekki að svara þessum spurningunum hérna á það? Það var ekkert... Getur hann ekki svarað Hann er gáfaður þessi maður og veit Já, ég segi bara er hann ekki fyrir lítilmagna. Hann er farinn. Ég get bara nefnt þér dæmi úr stjórninni. Já. Þar sem er augljóst að fólk gerir mismun alveg hryllilega. Nú? Í sambandi þennan bjór. Nú? Veistu hvað hann kostar? Nei. Nei, þú veist ekki hvað hann kostar. Nei. Ég get bara sagt þér það. Að varaformaðurinn Friðþjófur Hansen, svili minn, 92 ára gamall fyrir þetta rafvirki, segjum sem dæmi, hefur hann efn á því að drekka bjór á Gaukástöng fyrir 218 krónur eitt skíti glas. Ég bara spyr þig. Ég veit það ekki. Nei, Hermína. þú getur ekki svarað því. Maður sem drekkur að minnsta kosti 5 glös á kvöldi að sjálfsögðu bara til að svala sárasta hálstanum. Hermína, við ætlum að... 7 kvöld í viku. Hermína, við ætlum að... Þessi maður, margfald þetta og draði þetta frá ellilífeyrinum, hann skerði það. Hvað á hann eftir? Akkur þetta rífast í mér. Þessi maður getur ekki einu sinni fengið sér í glas helgar eins og venjulegt fólk. Nei. Mamma, svagaðabólgur sjúklingur á hástigi. Hún þarf að taka hjartatöflu 9 sinnum á dag. 9 bjórdósir á hverjum einasta degi. 126 krónu dósir út um út. Margfaldaðu þetta og segðu mig hvað finnst þér um það. Já. Haldið þið virkilega að örorkubæturnar dugi fyrir þessu? Það er búið, hún er ekki einu sinni eftir á hjartapillunum. Ég ætla ekki einu sinni að minnast á frænda minn sem er fullfrískur, ungu maður, að vísu atvinnulaus. Enda skiljanlegt vegna þess að hann er búinn að sitja í fangelsi í 15 ár og ekki geta unnið. Hvernig á þessi maður að geta haft uppi eðlilegu sambandi við vini sína yfir glas á bjóri í hádeginu á kvöldin? Ég bara spyr. Nei, sko. Finnst þér þetta ekki svínari? Þetta er svo erfitt. Ég get bara sagt eins og munkurinn sagði rétt áður en að rann í ælunni. Það er ekki sama bjór eða meiri bjór. Já, ég get ekki rætt. Ég er rétt að byrja hann. Þetta er, nei. Það er einhver á línunni. Ég var alltaf að gefa orðið frjálst hér. Halló. Halló. Já, halló. Já. Þetta er Hemmi. Já, hver er það? Hæ, þekkirðu mig ekki? Nei. Kannast ekki við mig? Nei. Manstu ekki eftir rauðherra stráknum á græna hjólunum sem áttu heima á húsinu beint á móti á Bragagötunni? Nei. Ég ætla bara að spyrja þig, Hemmi, hvenær koma fegurðardrottningarnar? Það er komað nú eftir bara, er að mæta. Guð, hvað ég er spenntur. Ein er nefnilega frænka mín. Já. Það er þessi stóra með lita hárið. Já. Heyrðu, er Albert hjá þér ennþá?
Albert er farinn. Æja, viltu segja honum, mér finnst tíkinas alveg gasalega mikið grót. Ég skal skila... Viltu segja honum líka, mér finnst það sjálfur ægilegt raskat. Ég skal skila því. Sérstaklega þegar ég valspúlinum á stuðbuxunum. Já, ég skal skila því. Veistu hvað maður eftir að sakna hans þegar hann sendir herra hann út til Parísar? Ekki myndi ég senda herra minn til Parísar, ég var í hans sporum. Ég vona bara að vera ekki drepinn í þessari heimstyrjöld sem hann áttur að fara í hérna í Grænhöfðaeyjum þarna eða hvað hann var að segja hana. Viltu segja honum Berta það ef þú hittir hann? Ef hann er svona slæmur að harðsperrum hana eftir fótbolta með hérna. Viltu segja honum ég skuli bara fara með hann heim til mín prívat og nutta þetta úr honum? Já. Annars getur líka alveg mér að fara og nutta þetta heim í honum sko. Já. Það vist alveg grasalega krúttarlegt heim í honum. Ég sá það í blaðinu þarna húsbíl og hísbíli þarna. Það var sýnt inn í baðherbyggi hjá honum allt þarna baðsloppurinn sem hékk upp á snaga og svona mikið grasalega krúsa sem það er. Veistu, ég er svo crossbit að hann skulle vera að flytja frá þessu æði. Bara þess að geta búið í Frans. Ekki það verður alveg margt líka alveg dillega lekkert í París. Hefur til dæmis ég maka síni í París svona La Belle Couleur. Það verður vist alveg gasalega cute jakkaföt á stráka þarna. Hefur ekki komið þangað, horninu beint á móti rauðmálunni? Nei, ég kannast ekki við það. Kannast ekki við það? Nei. Nei, það sést hún líka alveg á því hvernig þú klæðir þig. Er það satt hemmi sem ég heirt á saumir á þig sjálfur? Já, ég sauma á mig. Já, veistu að mér að satt þú var svo sniður að sauma á sjálfan upp úr gömlu? Nei. En það til dæmis þið hemmi. Þannig að jakkin sem þú varst í þættinum á gamlárskvöld. Já. Er það satt þú að sauma hann sjálfur upp úr gömlu svefnpoka? Nei. Ég bara spyr svona. Ég þakkaði bara kærlega fyrir. Heyrðu, hemmi. Já. Ok, viltu svo kissa nakkan á strákunum þannig í hljómsveitinni Hýrir piltar? Það kátir piltar. Já, kátir piltar. Mér er algjöra rúsínur. Þakkaði fyrir. Hemmi minn, ég sé þið svo á barnum í Glæsibæ á laugardaginn. Bæjó. Bless. Bæjó. Þá lokum við inn í þetta og tónvillisa. Jæja, og þá snúum við okkur. Ég get þá haldið áfram með fundar, ekki að síðasta fundar. Nei, þetta er búið. Ég get bara sagt þér niðurstöðu fundar þessi stuttumálið og vilt. Það tekur ekki meira svona 30-40 mínútur. Nei, það er engin tími fyrir það. Við vorum alls saman setningar í þessar stjórn. Mannlíf er fegra ef ókipis bjóri fyrir negra. Hvernig líst þér á það, Hermann? Nei, en þið bara... Leist ekki á það? Nei. Ég get sagt þér, Hermann, ég treysti þér nú til þess að vera manneskja. Ertu ekki manneskja? Jú, ég held það. Við erum hér með undirskriftalista, Hermann. Já. Þar sem við viljum ókipis bjóri fyrir aldraða, fatlaða og negra og fanga. Já. Og ég vil biðja að skrifa hér undir. Láttu ekki bregða, í leiðinni þá ákváðum við að láta löglega hass. Láttu ekki svona. Sem er afskaplega þægilegt fyrir aldrað fólk að rækta í með þessu í glugganum. Þannig að ég ætla að biðja að skrifa undir þetta. Ég get ekki skrifað undir þetta. Þú get ekki skrifað undir þetta? Nei. Ertu kynþáttahatari? Nei. Fyrirlítur gamalt fólk? Nei. Konur? Nei. Negra? Nei. Af hverju þá ekki skrifa undir? Ég get ekki skrifað. Jæja, mér er nákvæmlega sama, ég fer það bara hér á bekkina, ég er alveg samferðið það að ég fær stuðning hér. Ef þið vildi koma í einfalda röð og skrifa hérna, ég læt þetta blað ganga, ef þið vildi gjöra svo vel og skrifa það hérna bara. Jæja. Já, það gerist margt í beinu útsendingu og það er ótt að segja það. Og það er öruggt að bjórinn er á næsta leiti. En þá er komið að næsta tónlistaratriði og það eru frískir og fjörmiklir strákar úr Hafnarfirði, þar sem við vorum fyrir í kvöld og þeir nefna sig Kátir piltar. Fyrst var það Kátir piltar á Hafnarfirði, nú er það bara Kátir piltar. Nú þeir ætla að syngja fyrir okkur lag sem heitir Aldrei og lagið er eftir þá sjálfa. Þeir segja mér að þetta sé einhvers konar bedúína beat, hvað svo sem það er. En Kátir piltar og Hafnarfirði, gjörðu svo vel. Hún hittir hann í skólanum á mótnana daglega. Hana langar til að kynnast honum en hvað hún að segja. Ég heiti Systa, viltu koma heim að gista eftir ballið í kvöld, ok? Hún veit að hún gerir það aldrei. Hún fer aldrei á fyllir í, hún fekk svo frábært uppeldi. En hana langar til að detti það en viðurkennir það ekki.
Pappa og mamma vilja ekki að hún sé hangandi með liði sem að drekkur vín helgar. Ó nei, þau vita að hún gerir það aldrei. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. En hún veit að hún gerir það aldrei. Hana langar til að spila á trommur í pönkhljómsveit. Fá sér brotaklippingu og bú í kommunu, hætt að vera streit. En vinkonurnar segja að þær myndu frekar deyja en að gera þannig lagað, ó nei. Þær vita að hún gerir það aldrei. Sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. Hún vil bara vera hún sjálf og hún vil gera það sem hún fílar að gera, ok. En hún veit að hún gerir það aldrei. Hún veit að hún gerir það aldrei. Hún veit að hún gerir það aldrei. Já, og þetta voru Kátir piltar á Hafnarfirði með lag sitt Aldrei, og þetta er þá Bedúína Beat, þá veitum við það. En ég frétta því að hingað til lands væri von á fallegum stúlkum, fegurðardrottningu Norðurlanda. Við erum búin að vera með fallegustu stúlkur í heimi núna undanfarin ár og hefum verið það alveg frá því að land byggðist. Svo mikið víst að við erum spurða þessu að þá svörum við því svo til. En Linda okkar er önnum kafinn, alheims fegurðardrottningin á ferðalögum erlendis, en hins vegar eru fegurðardrottningar Norðurlanda komnar hingað til Íslands, sennilega til þess að læra af öllum sætustelpunum hér. En það er gaman að fá þær hérna, það er ungfrú Noreg og Danmörk, Svíþjóð og ungfrú Skandinavíu. En með þeim í sýningaferðum Norðurlönd er Kristín Ingvadóttir og ég ætla að biðja hana að koma hingað. Kristín Ingvadóttir! Hvað er blessuð? Sælvertu. Hvaða ferðalag er þetta á ykkur? Já, við erum búin að vera að sýna fyrir Scandinavian Fashion Tour í Svíþjóð í 1,5 mánuð, svo í Noregi. Já, og þetta eru hvað fegurðardrottningar Norðurlanda? Já, það eru allar núna 1988 kosnar. Já, og er þetta búið að vera mikið ferðalag hjá okkur? Já, við keyrðum á 2,5 mánuðum, keyrðum við 25.000 kilometra, bara þvert endilanga Skandinavíu. Já, og hvað gerið þið? Við erum að sýna föt, Og eitthvað meira? Já, við verðum að sýna á morgun og sunnudaginn på Broadway. Já. Og vona ég, bara sem flesti sjá sig fyrst að koma. Og er þetta einhver liður í einhverju allsherjar sýningarherferð fegurðardrottninga? Nei, þetta var byrjað í fyrra með þetta og nú í ár erum við fyrst að reyna þetta hérna á Íslandi og ætlum að sjá hvernig það gengur. Nú ef það gengur vel, þá ætlum við bara að halda því áfram. Nú hefur þú verið í fegurðarsamkeppni og eina af þessum fallegu stúlkum okkar. Finnst þér viðhorfið til svona fegurðarsamkeppni vera að breytast á síðustu árum hérna á Íslandi? Já, það finnst mér alveg hygglust. Þetta er orðið miklu... Ekki fordómar gagnvart ykkur sem takir þátt í þessu? Nei, það er bara búið að sýna sig með stelpuna sem hafa komist áfram að þetta gefur þeim atvinnumöguleika og tækifæri á því hana mikinn pening. Nú er alltaf verið að tala um að þetta passi ekki alveg inn í svona einhverja hluti og svona fólk er neikvætt gagnvart þessu. Þetta er horfið eða hvað? Já, fólk er náttúrulega á rétt á að hafa sína skoðanir en ég er ekki sammála þeim. Nei. Er voru gaman að þessu, Kristín? Alveg rosalega. Alveg rosalega gaman. Nú en það er nú einn sem átt að vera með ykkur að hún er búin að... Nei, hvað er nú? Jæja, Elsa. Þetta er Kristín. Ég veit það, þú þekkja hann ekki, vinkona mín. Já, ég þjálfaði það. Þjálfaðir þú, stelpur? Já, þú veit, þetta kann ekki neitt. Ég meina ekki svona.
Ég kem svo asnalega orðið stundum. Já, maður var að kenna þér svona snyrting og svona, þú veist, klæðaburð og svona, saumáðar og svona. Þetta er sem eftir mig, sjáðu. Já. Já. Þetta er allt eftir þig. Þetta er allt eftir mig, já. En þegar ég var að... Nema þessi helvitis galla drassið út í hérna. Þú fer aldrei í þessi, ég læti, við erum búin að sauma þig og svona. Þú varst ellendis. Þú varst gamalt drasla sjálfur og afaðinum og og svona. Ég segi það nú ekki kannski. Nei, ekki Þú varst í útlöndum, ég ætlaði bara ekki að ná í þig. Já, þú veit að var í útlöndum, Þess vegna er ég svona bara í Því fór til Norðurlandafjær, manstu? Já. Já, þá hitti ég stelpurnar. Já. Það var svo gaman. Og svo hringdi ég í þig og fékk þig hingað. Já, hvað á það að þýða? Svo misti ég öll í ganninu. Já. Það missir að lestinni bara vera gömul rolla fyrir alltaf fram. Ég segi svona, meðan það er skemmt að sig þá er ég hérna. Hundleðilegt. Þú ekki bara að koma með? Jú! Fæ ég frí? Nei, þú fer ekki frí. Við getum ekki mistið. Já, það er ekki tala um. Já, en við viljum gjarnan fá að sjá þá. Við viljum fá að sjá eitthvað. Sjá. Já, tafsaðu bara. Veist ekkert hvað það segja. Og ég klippaði bindi aftur. Þetta er alveg nýtt. Ég klippti hann eins og bindi, án þess að hallarslegt bindi. Ég fekk. Ekki þetta skarfa. Elsa, ég fekk nafnalista. Ertu að döma það herra? Elsa, verður ekki svona... Þetta var bara brandaði. Ég veit að Helle Hansen Miss Skandinavía. Helle Hansen? Já. Getur ekki borðið þetta rétt fram? Ellen Blom frá Ungfrú Noregur. Og Elinor Persson, Ungfrú Svíþjóð. Pernil Nathansen, Ungfrú Danmörk. Og Kristín Ingvadóttir. Og Elsa Lund? Nei, það stendur ekki hér. Elsa, ég fekk 7 sinnum verðlaun. Nú fyrir hvað? Miss Andliðis. Hvað þýðir það? Hvað þýðir það? Já. Ungfrú öðruvísi. Já, ég er svona hugmyndarík og svona, þú veist. Þau varst algjört æði. Þær voru svo skottin í mig strákandi. Guð, manstu. Elsa. Þær voru svo aumingir út í hotni bara. Elsa. Snert allt mig, ha? Leiðu, ef ekki beina Kristín að sjá stelpunna. Jú, hvað heldur ég segi? Hvað standi við yfir því? Já. Hvað er þetta með með þær? Já, Hvað er að láta mig vera? Þú ert að stoppa mig þegar ég er að röfla svona, vitleysu. Ég fann að kunna á mig. Algjör. Það er svo gaman að vera búin að fá þig aftur. Ég er svo ánægður. Ég veit það. Þetta er svo sæta stelpur og þetta er að sjá þar bara. Og þá koma þær. Fyrst Ungfrú Svíþjóð, nei, Skandinavía. Skandinavía. Þá kemur hún Skandinavía. Og þá er það Ungfrú Noregur, Ellen Blom. Og þá kemur Ungfrú Svíþjóð, Elinor Persson, Persson. Og þá er það Pernil Nathansen, Ungfrú Danmörk. Og svo kemur Kristín okkar Ingvadóttir. Sérðu hvað eru það? Sjáðu, já. Þarna sérðu. Já, heilsaðu stúlkonum. Det är hemmi. Det är hemmi. Þú kunni ekki útlenska eitthvað? Det er hemmi. Ég sagði það dönsku, sko. En það er ekki að þakka þér fyrir að koma hér. Jú, guð. Það skal ég hafa allir saman. Þú skilur þetta ekki náttúrulega, þetta er útlenska. Ef ekki að gefa þeim gott. Já, segð þú eitthvað líka. Já, takk ykkur kallega fyrir. Alveg svo bjánuður. Takk og... Já, það skal ég hafa. Það skal ég hafa. Það er svo sæt, það er ekki sæt það? Jú, þetta er svo sæt að stelpa. Já, náttúrulega ekki eins sætar og sumir. Nei, ég vil hafa svona sérstakar konusetu. Já, ég veit það, svona háara myndalega. Þú er oft sagt með það. Já, ég veit það. Elsa, ég held að þátturinn sé bara búið. Heldur það? Já. Guð, hvað ég fegin. Nei, ég var alveg, þú veist að... Nú förum að fáum okkur eitthvað að borða. Það er svo fallegt kvöld í Reykjavík og svona. Já, Guð, ég sem er í megrun, ertu brjálaður, ég er ekki eins þá búin að ná kílónum af sín á jólunum. Nei, ég sé það. Það er bara skvap á þig. Skvæja, hvað er þetta? Og svo eru hljómsveit... Líkt á þig þarna. Látt ekki svona. Það eru hljómsveitinni... Ég nenni ekki að telja þetta alls saman, þið voru öll frábært. Sérstaklega þið sem heima sátuð. Hafið þakkið fyrir passugur á myrkrunni, verðið hress, ekki stress og...